פרעגן ביים רב וועלכע זייט מען דארף שטיין. וואס? אזוי ווי די שול האט דאך נישט קיין גמרות לעת עתה, נישט קיין גמרות, נישט קיין ש"ס, נישט קיין רמב"ם, נישט קיין שולחן ערוך, סתם זאגן תורה שבעל פה. אז די גאנצע וועלט פארשטייט אידיש, ווי ענגליש אלע פארשטייען אידיש. אקעי, די גמרא פסחים, דף ו', עמוד א', די גמרא סעז, די גמרא זאגט אזוי, אמר רב יהודה אמר רב, המוצא חמץ בביתו ביום טוב כופה עליו את הכלים. איף סאמבאדי פיינדס פסח יום טוב נאט חול המועד, חול המועד איז נאו פראבלעם, יו פיינד חמץ חול המועד, יו קען דו ערב די סעים טינג יו דו ערב פסח, יו מעיק א פייער און יו ברען די חמץ, וואט העפענד איף יו פיינד יום טוב די פירסט דעי אר די לעסט דעי, וואט דו יו דו, סאו די גמרא סעז כופה עליו את הכלי, טעיקס א כלי און פוטס אן טאפ אוו די חמץ. די גמרא סעז המוצא חמץ בביתו, די אלטע רבי זאגט, די אלטע רבי שולחן ערוך בביתו אדער בחצרו, ווי נאט גאנינג אינטו אין וויי די גמרא סעז בביתו, באט בנוגע וויטש וואט די גמרא איז טאלקינג, אין וויטש קעיס די גמרא איז טאלקינג, סאו רשי סעז אז המוצא חמץ ביום טוב, סאו רשי סעז. וויי כופה עליו את הכלי, רשי סעז דלא חזי לטלטולא, יו נאט אלאוד טו טו טאטש די חמץ ביקאויז די חמץ איז מוקצה, יו נאט אלאוד טו טאטש די חמץ, דען רשי סעז באט איז נאט עובר בל יראה, דהא בטליה בליביה מאתמול, פאר שור מעיד ביטול לעסט נייט, ביקאויז ווי טאלקינג אבאוט די פירסט דעיס אוו יום טוב. פיינדינג בפשטות ווי טאלקינג אבאוט די פירסט דעיס אוו יום טוב, ביקאויז די לעסט דעיס אוו יום טוב איף יו דידנט פיינד די האול וויק פאר שור איז נאט יו פיינד די לעסט דעיס, סאו איים טאלקינג אבאוט די פירסט דעי אוו יום טוב, די ערשטע פירסט דעי קוד בי פיינד חמץ, רשי סעז איז נאט עובר בל יראה ביקאויז יו דיד ביטול אתמול, זאגט רשי, בטליה בליביה מאתמול, אבער צריך שיבטל, ווען יו דו בדיקת חמץ יו העוו טו דו ביטול, בפשטות איז מעיד ביטול. איי וויי דו ניד כפיית כלי שלא ישכח ויאכלנה, יו אפרעיד מעיבי איז גאנע איט די חמץ דערפאר יו העוו טו קאווער איט מיט א כלי דעטס אקעי. סאו כעס קאמס אוט פון דיס רשי וואט העפענד איף הי דידנט דו ביטול, סאמבאדי פיינדס חמץ הי דידנט דו ביטול דען היז אלאוד מעיבי טו מעיק א פייער איווען טו טעיק אוט די חמץ אנלי אין א קעיס הי דידנט דו ביטול. די אנלי פראבלעם איז שמא יבא לאוכלה, איטס א פאר חשש, סאו אקעי כפיית כלי איז ענאף, דעטס משמע פון רשי אווער היער. סעים טינג איז די ר"ן סעינג, סעים טינג תוספות אין כתובות, נאט היער, תוספות אין כתובות אין דף ז', תוספות אווער היער איז דיסקאסינג סאמטינג עלס, באט איף יו אלאוד, תוספות איז דיסקאסינג איף יו אלאוד טו טעיק א כלי ענד פוט אן טאפ פון חמץ, די חמץ איז מוקצה. ווען יו טעיק א כלי יו פוט איט אן טאפ אוו חמץ יו מבטל די כלי, די מחלוקת איף יו אלאוד טו דו איט, סאו תוספות סעז מעיבי יו ניד די פלעיס פון די כלי דען יו אלאוד טו מטלטל די כלי, אר מצד די גזירה מעיבי יו גאנא קאם איט די חמץ סאו די טלטול הכלי איז לצורך, יו נאט מטלטל די כלי דזשאסט פאר מוקצה, יו מטלטל די כלי טו קאווער די חמץ. שלא יבא לאוכלה איז עפעס א צורך. באט תוספות סעז אין כתובות, נאט לייק רשי, איז חלק אין רשי און תוספות סעד דעט דאזענט נישט איטס נאט נפקא מינה איף הי דיד ביטול אר איף הי דידנט דו ביטול, תוספות סעז איווען הי דידנט דו ביטול איף הי דיד ביטול איז אלסא א מצוה מדברי סופרים טו טעיק אוט די חמץ, וואטס די דיפרענט? די רבנן סעד אז ביטול איז נאט ענאף יו העוו טו דו בדיקת חמץ. יו העוו טו טעיק אוט די חמץ עניוועי, סאו מדרבנן איז א מצוה, סאו א מצוה דרבנן איז אלסא איז א מצוה דרבנן, סאו מילא תוס' סעז ס'איז נישטא קיין חילוק איף די גמרא איז מיט ביטול אן ביטול דאזענט מעיק א דיפרענט, דאט די ריזען וויי יו נאט אלאוד טו טעיק אוט די חמץ ביקאוז סינס א איסור פון מוקצה איז חכמים העמידו דבריהם, די חכמים מעיד די איסור פון מוקצה סאו סטראנג דעט איווען דאו יו העוו א איסור פון בל יראה בל ימצא. Maybe תשביתו, so the, עשו חיזוק לדבריהם כשל תורה, די רבנן דמוקצה איז very strong, it's not so simple. א איסור דרבנן מוקצה לכאורה, so the טלטול מוקצה איז so strong that even when we dealing מיט בל יראה בל ימצא מיט תשביתו, דיני דאורייתא'דיגע עניינים, איז מוקצה מבטל. So אזוי זאגט תוספות. לכאורה we see over here, so what's Rashi? Why is Rashi not going into the נקודה and אנדערע ראשונים וואס תוספות says that even you did ביטול מיצא מדברי סופרים, that could be that Rashi and Taisus over here in Taisus in Ksubas is connected to מחלוקת Rashi and Taisus in general. Why do you have to do בדיקת חמץ? Rashi says you have to do בדיקת חמץ. Rashi in the beginning, שלא יראה בל יראה בל ימצא. That's the reason you do בדיקת חמץ. Taisus says you do בדיקת חמץ, שמא יבא לאכלו. So the שמא יבא לאכלו that Taisus says, and the שמא יבא לאכלו that Rashi says over here is a different שמא יבא לאכלו. Rashi says that בדיקת חמץ is not מצד שמא יבא לאכלו. מצד שמא יבא לאכלו, the רבנן wouldn't make a דין for בדיקת חמץ. שמא יאכלו over here is a סתם, סתם א חשש בעלמא. It doesn't have to do with the, doesn't have to do with the כללות'דיגע ענין פון בדיקת חמץ. The שמא יאכלו over here is a חשש בעלמא. But this חשש בעלמא you do כפיית כלי. So mit at, so if you did ביטול already, there's no mitzvah מדרבנן to take out the chometz. The בדיקת חמץ over here have to, בדיקת חמץ in general. Why you do בדיקת חמץ? Let's say, according to some מפרשים, why you בדיקת חמץ? ביטול is not enough. So one of the ביאורים is because if you're going to do ביטול, only ביטול, you may find a piece of chometz. If for sure you're going to find, and you're going to think, even though you do ביטול, but if the מחשבה, you מחשיב the chometz is מחשבה מבטל מחשבה. The מחשבה that you think by the chometz is מבטל מחשבת הביטול, then you ever בל יראה. But after you do בדיקת חמץ, then the ביטול חמץ is not מחשבה. Then the ביטול is with a מעשה. Then it's a stronger ביטול. It's not a ביטול בעלמא. It's a ביטול with a מעשה. I'm showing it. I'm taking out the chometz. Makes the ביטול a stronger ביטול. Then you cannot have חרטה from the ביטול because now it's ביטול. A מחשבה מבטל מעשה. No. מחשבה מבטל מחשבה. מחשבה is not מבטל מעשה. So this case over here, that Rashi says, if he did ביטול already and now finds a מוצא חמץ beyond the after ביטול, there's no דין. You don't have to take out the chometz בכלל. מצד הדין, the ביעור חמץ דרבנן doesn't exist over here. A מוצא חמץ ביום טוב, according to Rashi, if he did ביטול already, he can leave the chometz in the house. Was the חשש מדרבנן? He made ביטול. The רבנן made it a from בדיקה. He made בדיקה. The ביטול is strong already because he made בדיקה before. But then this שמא יבא לאכלו. It's סתם חשש בעלמא. But this חשש we cannot מבטל. Also חיזוק לדבריהם חשש בעלמא that Rashi says this חשש we cannot מבטל the דין מוקצה. מוקצה is much stronger according to Rashi. According to Taisus, the גאנצע בדיקת חמץ is שמא יבא לאכלו. If somebody finds chometz Pesach, at a דין מדרבנן is a mitzvah ביעור חמץ. That's the regular דין ביעור חמץ, שמא יבא לאכלו. So it's a mitzvah דרבנן. So even he did ביטול, yet ביטול נישט ביטול איז מחסן. That's Taisus. That's Rashi and Taisus over here. באמת פון די גמרא לכאורה, we can make a ראיה to Taisus שיטה פון די גמרא. Why? You look in the Gemara over here, it says like this: המוצא חמץ ביום טוב, כופה עליו את הכלי. Yeah? There is a Gemara later, אמר רב יהודה אמר רב, חמצו של נכרי, if you have in your house chometz פון א גוי, זאגט די גמרא, עושה לו מחיצה עשרה טפחים. You have to make a מחיצה עשרה טפחים. Why? זאגט די גמרא, משום היכר. א היכר. פרעגט א קשיא, אכמ די גמרא, ביי מוצא חמץ ביום טוב, כופה עליו את הכלי, why the Gemara doesn't say משום היכר? Say also היכר, the same concept. Rashi says בפירוש in the Gemara later, עושה לו מחיצה, זאגט Rashi, why עושה לו מחיצה? שלא יבא לאכלו. So Rashi זאגט, I, why do you have to make a מחיצה? Make a כפיית כלי, זאגט Rashi. כפיית כלי איז זייער גוט. זאגט Rashi, since מחיצה, חמץ פון א גוי, gonna keep it only 7 days. אין א כלי, ווי קענאט ריליי אין די כלי, יו פוט א כלי פאר 7 דעיס, ביקאוז מעיבי איטס גאנא ניד די כלי איז גאנא יוז איט. סאו רש"י סעז כפיית כלי כל שבעה שהכלי ניטל לצורך, מעיבי איטס גאנא ניד די כלי. בעצם קאמס פון רש"י דעט המוציא חמץ ביום טוב, כפיית כלי מחיצה איז די סעים ענין. די דיפרענט איז כפיית כלי, בעצם כפיית כלי העז טו העלפ אלסא. די ריזען וויי כפיית כלי דאזענט העלפ, מעיבי איטס גאנא טעיק איט. לוק תוספות. סאו סינס דעט די דין פון מוציא חמץ ביום טוב און מחיצה של עכו"ם איז די סעים גדר, אווער היר איז א כפיית כלי ענאף פאר וואן דעי איז פיין, פאר 7 דעיס ניד א כלי, סאו האו קאם די גמרא דאזענט סעי אווער היר היכר משום היכר ביי מוציא חמץ ביום טוב, ביי מחיצה של עכו"ם חמתו של נכרי סעד משום היכר, און דא זאגט נישט רש"י היכר, די גמרא זאגט נישט היכר אקארדינג טו רש"י'ס שיטה, האו קאם די גמרא דאזענט סעי היכר איז די סעים ענין. ווייסט, דארף מען טראכטן, מעיבי מצד ההיכר, סינס איטס פאר וואן דעי, דארף מען אריינטראכטן, אבער עס איז א שאלה, אקארדינג טו תוספות איז פארשטאנדיג וואס עס שטייט נישט קיין היכר, ביקאוז אווער היר די כפיית כלי איז נאט גלאט א היכר בעלמא, לייק חמתו של נכרי, חמתו של נכרי איז א היכר, יו דאנט האוו טו ברענג די חמץ של נכרי, די חמץ סטעיס מיט יו. אבער דערפאר איז עס אנלי א היכר בעלמא, באט המוציא חמץ ביום טוב איז איז מחויב טו מבער די חמץ, סאו די כפיית כלי איז נאט א היכר, ס'איז טעמפארערי טו טיל הים טו מעיק שריפה, סינס קענאט דו שריפה נאו מעיק א כפיית כלי, ס'איז מצד מוקצה איז באמת יו העוו טו טעיק אוט די חמץ, ס'איז נישט עפעס א ענין פון היכר, היכר איז עפעס א חיצוניות'דיגער ענין אווער היר, כפיית כלי באמת דאזענט העלפ. יו העוו טו מעיק ביעור חמץ, אקארדינג טו רש"י כפיית כלי העלפס, פאר וואן דעי איז כפיית כלי גוט, כפיית כלי איז לייק מחיצה עשרה, די דיפרענט פון כפיית כלי מחיצה עשרה, ביקאוז ביי מחיצה עשרה איז פאר א האול וויק, און כפיית כלי איז פאר וואן דעי, וואן דעי איז ענאף. דאס איז רש"י מיט תוספות. בכלל ווי העוו טו אנדערסטענד, המוציא חמץ ביום טוב. ס'איז א פלא'דיגע זאך, האו קען דער בי אזא מציאות? די גמרא סעז המוציא חמץ ביום טוב כופה עליו את הכלי, האו קען דעט בי דעט א פערסאן שוד פיינד פסח חמץ, איי דאנט בעליוו דעט וואן אין די היסטערי העפענד סאטש א טינג בכלל, איך גלייב נישט אז אזא זאך האסט אמאל געטראפן דעט סאמבאדי שוד פיינד חמץ פסח עפטער הי דיד בדיקת חמץ, האו קען דעט בי בכלל אזא מציאות? יו פיינד א פיס אוו חמץ עפעס א כזית? באמת די סעים שאלה ווערט אין די גמרא אין סעים שאלה ווערט די גמרא ווי די גמרא סעז אין דף ו' עמוד ב' אמר רב יהודה אמר רב יהודה אמר רב הבודק צריך שיבטל ווען יו מעיק בדיקת חמץ יו סופאוזד טו דו ביטול אלסא וויי די גמרא א גאנצע אריכות אבער די גמרא שמא ימצא גלוסקא יפה ודעתו עילויה מעיבי היז גאנא פיינד א גלוסקא יפה. איי סאו וואן אוו די ראשונים טאקע פרעגט א שאלה, האו קען איט בי ימצא גלוסקא יפה, אטו ברשיעי עסקינן, מעיק בדיקת חמץ און פיינד א גלוסקא יפה, וואס טוט זיך דא? ווי קען זיין אזא מציאות גלוסקא יפה? פארשטיי. וואס? א גוי האט געבאקט א גלוסקא יפה, און ער וועט דאך וועלן עסן דאס. א ארבעטער וועט אריינלייגן א גלוסקא און ער וועט דאך האבן א דעתא עילאה צו עסן די גלוסקא וואס דער ארבעטער האט אריינגעבראכט אין שטוב. ער האט ארויסגעשיקט דעם ארבער מיט די גלוסקא יפה. אפשר איז עס ארבער יפה. אזוי פרעגט שייך זיין ימצא גלוסקא יפה, ווייל ס'האט קיינמאל נישט געטראפן אין היסטאריע אזא זאך אז א מענטש זאל טרעפן א גלוסקא יפה און זאל וועלן דאס עסן נאך בדיקת חמץ. ער האט געמאכט בדיקת חמץ צו נישט? וואו ליגט עפעס א גלוסקא יפה? וואו האט ער עס געפונען? ער האט געמאכט נאכאמאל בדיקה? ער האט דאך נישט געמאכט נאכאמאל בדיקה, ער האט שוין געמאכט בדיקת חמץ. וואו האט ער געפונען א גלוסקא יפה? אויפן טיש? וואו האט ער עס געפונען? ס'איז א מציאות, אונטערוועגנס. ס'איז א מציאות. די ראשונים מוטשען זיך אויף דעם, זיי פרעגן די שאלה בלשון המאירי, אטו ברשיעי עסקינן, מ'געפינט די רשעים, מ'געפינט א גלוסקא יפה, ווי קען זיין אזא מציאות? נישט שייך. מ'מאכט א שבת סדר פאר 100 מענטשן, מ'לייגט די גמרא רעדט נישט פון פותח די גמרא רעדט די גמרא רעדט נישט וועגן בתי חב"ד, חב"ד האט א נייע גמרא. געפינט נישט קיין גלוסט, דאס פרעגט די מאירי, די ראשונים פרעגן דאס, ווי קען זיין אזא מציאות? אמת? גיט א קוק. גיט א קוק אין מאירי, נאך ראשונים פרעגן די קשיא. ווי קען זיין אזא מ'האט שמא יזקק גלוסקא יא, ווי קען זיין אזא מציאות? איז באמת די רמב"ם ברענגט זיך אויכעט אפ די הלכה פון המוציא חמץ ביום טוב כופה את הכלי, און דארטן איז א מחלוקת טאקע אין רמב"ם איז א מחלוקת, די רמב"ם זאגט נישט עס איז מיט ביטול צו אן ביטול, נאר סעיס די רמב"ם קלירלי, ס'איז דא א מחלוקת דארטן פון די מגיד משנה מיט דעם כסף משנה פשט אין די רמב"ם, סאם מפרשים אר סעינג דעט די רמב"ם איז טאלקינג אין א קעיס דעט הי דיד ביטול, באט איטס נאט משמע לייק דיס, די רמב"ם קלאר אין פרק ג' הלכות חמץ ומצה הלכה ח' זאגט בפירוש אם לא ביטל ומצא חמץ ביום טוב כופה את הכלי. ס'איז משמע אז עפעס א אן אנדער גדר. דאס פארשטיין בהקדם איז די גדר די גדר פון פון ביטול חמץ. די מחלוקת וואס איז די פשט ביטול חמץ. די מחלוקת רש"י מיט תוספות, דיס מחלוקת איז קאנעקטעד טו א צווייטע מחלוקת בנוגע תשביתו. וואס די פשט תשביתו? שטייט אין תורה אך ביום הראשון תשביתו. איז א מחלוקת רש"י מיט תוספות מיט נאך ראשונים. תוספות לערנט אז תשביתו מיינט פארברענען, מבער זיין דעם חמץ. אזוי לערנט תוספות. רש"י זאגט, און דער ר"ן איז מעיר בארוכה תשביתו דאזנט מין פארברענען, תשביתו מינס תבטלו. אזוי שטייט אין תרגום, ביום הראשון תשביתו זאגט דער תרגום תבטלו, ביטול חמץ. דארף מען מבטל זיין, השבתה בלב ווי רש"י זאגט, השבתה בלב היא השבתה, אבער וואס איז פשט השבתה בלב אז ער איז מחשיב בליבו אז ס'איז אזוי ווי עפר, ער נעמט הי טעיקס אוט די חמץ בתורת לחם, העוו טו פשטים וואט איז פשט תשביתו, תשביתו מינס הפקר, אקארדינג טו תשביתו תוספות לערנט תשביתו מינס ביעור חמץ. דער איז א קאנצעפט אוו ביטול, באט ביטול מינס אקארדינג טו תוספות הפקר. איי וויי יו קאל אים ביטול נאט די סעים טעיסט פון הפקר? דארף מען וויסן, דארף פארשטיין וויי סאו וואטס באט מעיבי ביקאוז יו דאנט ניד שלשה. רש"י לערנט תשביתו איז א ניו ענין, די תורה איז מחדש א ניו קאנצעפט דעט יו בי עיבל, א פערסאן איז בי עיבל טו טעיק א פיס אוו לחם און במחשבה טינק איטס נאט לחם ענד איטס ביקעים לייק עפר. לייק יו סעי די נוסח הביטול כעפרא דארעא, איטס נאט יו סעינג סאמטינג ענד דזשאסט סעינג, איטס ממש כעפרא דארעא, יו העוו טו טינק במחשבה אז כעפרא דארעא, זאגט רש"י, אזוי ווי עפר, דאס איז רש"י תוספות, באט לאחר זמן איסורו. לאחר זמן איסורו ביטול דאזענט העלפ. רמב"ם סעז לאחר זמן איסורו דען יו העוו טו מעיק דען יו העוו טו מבער די חמץ העוו טו בכלל רמב"ם סעז אויף דער אם לא ביטל את החמץ איף הי דידנט מבער די חמץ בעצם דארף טו אנדערסטענד אווער היער די רמב"ם סעז איז טאלקינג אין א קעיס הי דידנט דו ביטול אקארדינג טו רמב"ם דארף מען פארשטיין אפשר אקארדינג טו האו קען בי א היכי תמצא דעט הי דידנט דו ביטול ביקאז די רמב"ם סעז קלאר אין הלכות ברכות פרק י"א די רמב"ם סעז בנוגע ברכת המצוות איף יו סעי על או ל סאו עוורי מצוה דעט ווען יו קאם טו דו די מצוה די מצוה איז דאן ארעדי יו סעי על להב ל ל מינס להבא על מינס עצם מצוה לעבר סאו די רמב"ם סעז ווען סאמבאדי איז גאוינג טו מבער חמץ די מינוט איז גאוינג טו מבער חמץ מינס דעט די חמץ איז לייק עפר. ביפאר יו ביפאר יו דו די בדיקת חמץ, וויי יו דו בדיקת חמץ? ביקאוז יו דאנט וואנט די חמץ, יו דאנט לוק פאר חמץ טו איט איט, יו לוקינג פאר חמץ טו טראו איט אוט, טו מבער די חמץ, דזשאסט ביי גאוינג טו דו בדיקת חמץ איז שוין דא ביטול דא, איז ארעדי ביטול, יו דאנט וואנט די חמץ, איז ביטול ארעדי, סאו ווערט דאך א קשיא, וואס איז פשט אין גמרא הבודק צריך שיבטל? איז שוין דא ביטול, הי דיד ביטול ביפאר, וואס איז פשט הבודק צריך שיבטל? ס'איז א קשיא, וואס איז פשט הבודק צריך שיבטל? סאו די סאו די אמת די רמב"ם סעז. אין לשון הרמב"ם איז טאקע, וואס איז פשט הבודק צריך שיבטל שמא ימצא גלוסקא יפה, וואס איז פשט ימצא גלוסקא יפה? ימצא גלוסקא יפה, ווי קומט עפעס א גלוסקא יפה? קוד בי ווען הי דיד ביעור חמץ הי לעפט ספעשל א פיס אוו חמץ טו איט איט, סאו ווער דיד הי פוט איט? הי דידנט פוט איט במקום שמכניסין בו חמץ, קאז אווער דער יו אלרעדי בודק חמץ, יו פוט די פיס די גלוסקא יפה במקום שאין מכניסין בו חמץ, ביקאז יו דידנט פוט איט, פוט איט אין א סעפערעט פלעיס, יו פוט איט על מנת טו איט איט. און דאס איז פשט שמא ימצא גלוסקא יפה, וואס פשט ימצא גלוסקא יפה? יו וויל פיינד א גלוסקא דעט די גלוסקא נעווער העד ביטול, קאז יו העד אין מיינד טו איט איט. איף יו העוו אין מיינד טו איט איטס נאט ביטול, דערפאר יו מעיק א ספעשל ביטול פאר איף יו לעפט סאמטינג עפעס א גלוסקא יפה יו מעיק ביטול יפה, און דאס איז אפשר די פשט ווי קומט עפעס א גלוסקא יפה דא, פשט א גלוסקא יפה איז די פשט הי דיד ביטול באט סאמטיים הי פוט איט ספעציעל טו איט איט און ער האט פארגעסן, איט העפענס סאמטיימס, און הי פוט איט במקום שאין מכניסין בו חמץ, אין א פלעיס וואס יוזשעלי איז נאט לוקינג דער, לעטס סעי פוט איט אין די סטארידזש, הי נעווער פוט חמץ דער, באט הי פוט איט, באט דען הי קאמס דאון הי פיינד חמץ דער, דאס איז א היכי תמצא. כל פנים, סאו דאס איז די פשט פון די רמב"ם הבודק צריך שיבטל, די רמב"ם סעז אין הלכות חמץ פרק ג' פרק ב', די רמב"ם סעז וואס די פשט פון ביטול, די רמב"ם מפרש ומהי השבתה זו שאמרה תורה, די רמב"ם איז מפרש וואטס די מצוה פון תשביתו, די רמב"ם סעז מצות תשביתו שישבית החמץ און מעיק איט לייק עפר, אקארדינג טו די רמב"ם איט דאזענט מענשען עני אדער וועי אוו ביטול, איט דאזענט סעי דער איז טו אופנים אין ביטול, למשל אין רש"י די ר"ן סעז דער טו אופנים אין ביטול, יו קען דו ביטול בלב, יו קען דו ביטול במעשה, ווען די תורה סעז תשביתו ניט די פשט די תורה איז שולל ביעור, סי די תורה טשעינדזש די לשון, תורה איז מחדש דער איז אנאדער קיינד אוו תשביתו, דער איז תשביתו ביעור, תשביתו ביטול, אבער רמב"ם סעז אנדערש, רמב"ם זאגט. כיצד וואס די מצוה פון תשביתו שיחשב בליבו ויבטלו כעפר, דערס אנלי וואן וועי טו דו ביטול, ביעור חמץ, ביטול, נאטינג עלס. רמב"ם דאזענט ברעיק דאון לפני זמן האיסור איז ביטול, לאחר זמן האיסור איז ביעור. בפשטות אקארדינג טו רש"י ותוספות, אקארדינג טו תוספות איז ביעור חמץ עפטער עפטער חצות, דען יו דו ביעור חמץ, יו קענאט מבער בעפאר ביקאוז איטס יו קען סטיל איט איט. מדאורייתא איז דאס. מדאורייתא יו קען סטיל איט די חמץ, מ'טאר נישט מבער זיין דאס. אר מעיבי די אכילה איז ביעור. אקארדינג טו די רמב"ם אר רש"י דעט ביעור מינס ביטול, יו העוו טו דו איט בעפאר די זמן האיסור. ווען חמץ איז סטיל מותר ביקאוז עפטער זמן האיסור איז יעמאלט ביטול העלפט שוין נישט קיין ביטול. ווי די רמב"ם זאגט אינו ברשותו איטס עניוועי מבוטל. סאו וואס די פשט טאקע אין רמב"ם לאחר זמן האיסור, וואס די פשט אקארדינג טו די רמב"ם איז ב ב איף סאמבאדי פיינדס חמץ חול המועד למשל און מעיקס ביעור חמץ איט דאזענט העוו עני מצוה סינס הי קענאט דו ביטול נישטא קיין מצוה ענימאר די מצוה איז אנלי ביטול איז שווער צו לערנען איטס ווערי הארד טו סעי אקארדינג טו די רמב"ם שיטה דעט די מצוה פון תשביתו איז איז דאזענט עקזיסט פסח. עס איז א שווערע זאך צו זאגן, איווען דאו איט וואלד בי מאטש איזיער טו סעי דעט די רמב"ם האלדס דעט ס'איז נישטא קיין תשביתו גאנץ פסח, ביקאוז די רמב"ם סעז אינו לוקה, די רמב"ם סעז פרק א' הלכה ג' דעט די אנלי קעיס טו העוו מלקות א בל יראה. איז דאך א כלל אין מלקות על אף שאין בו מעשה איז דנין מלקות, איז דא דא א מעשה איף סאמבאדי איז לעפט חמץ אין היז האוז דערס נאו מלקות, וויי? הי דידנט דו עניטינג, די חמץ איז געבליבן, הי דידנט דו עניטינג, נישטא קיין מעשה. וואס די היכי תמצא בל יראה בל ימצא שוד העוו מלקות לבל יראה זאגט דער רמב"ם אלא אם כן קנה חמץ בפסח, איף יו ביי חמץ פסח דען יו העוו מלקות. די קשיא טאקע אין די מפרשים אר עקספלעינינג וואס איז קנה חמץ אין זכיה באיסורי הנאה האו קען יו ביי איט מעיבי יו ביי איט פון א גוי א גוי ווען די חמץ איז ביי די גוי איז דאס נישט קיין חמץ דער איז נאו גדר פון חמץ ווען די חמץ איז ביי די גוי קאמס צו א איד ווערט דאס חמץ ביי די גוי איז דאס כשר וישר. דער'ס נאו סארט מושג אוו חמץ, ביי א איד איז דא חמץ, א גוי האט נישט קיין חמץ, סאו די מאמענט אין ארדער שוד בי חמץ דארף אריינגיין צום איד, פארדעם ממילא איז דא א זכיה, נישט איסור הנאה, שפעטער ווערט עס איסור הנאה, קאמס אוט צו די איד. על כל פנים די קשיא וואס פרעגט אויפן רמב"ם, קנה חמץ בפסח איז דאך א לאו הניתק לעשה. א לאו הניתק לעשה דא איז דא מלקות. גוט אויב מען זאל לערנען, עוועריבאדי איז א קשיא וואס עוועריבאדי איז דיסקאסינג אן די רמב"ם שיטה וויי איז מלקות בל יראה בל ימצא איז א לאו הניתק לעשה, באט איף ווי גאנע סעי דעט די רמב"ם האלדס דעט ס'נישטא קיין מצות עשה תשביתו די האול פסח איז דא תשביתו, דען איז איז נישט קיין לאו הניתק לעשה איז דא עשה בכלל אן א לאו. אבער ס'איז שווער צו זאגן צו די רמב"ם האלט עס איז נישטא קיין לאו. דער איז גמרא דער איז א לאו סאו אז ס'איז ניתק לעשה סאו וואט פשט תשביתו האו קען בי א לאו הניתק לעשה ווען איז נאט תשביתו פסח נישט שייך צו דא ביטול. קען עקספלעין איט די וועי ווי סעד אין די ביגינינג בנוגע דעט די ענין פון בדיקת חמץ מעיקס די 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 ביטול סטראנגער ווען א פערסאן איז בודק חמץ איז דער ביטול איז נישט א ביטול בלב ס'איז א ביטול במעשה. יו טעיק איט אוט, דער ביטול איז געווארן שטארקער, ס'איז א ביטול בפועל, במעשה. קוד בי דעט כופה עליו את הכלי, ווען סאמבאדי ברענגס די חמץ פסח איז אלסא ביטול. נאר ס'איז א ביטול במעשה, לאחר זמן איסור איט דאזענט העלפ ביטול, וויטש קיינד אוו ביטול דאזענט העלפ, ביטול בלב דאזענט העלפ, קאוז די חמץ איז עניוועי בטל. קאוז ס'איז אסור בהנאה, וואט יו גאנא וואט יו גאנא מוסיף אין ביי יו מעקינג ביטול. באט איף יו מוסיף במעשה האסטו האסטו עפעס מחדש געווען עפעס, יו דיד סאמטינג, עפעס א עפעס א פעולה, יו דיד א סערטען פעולה, דען איז געווארן ביטול במעשה. ס'איז אקארדינג טו רמב"ם שיטה איז אנלי די מצוה פון תשביתו מינס ביטול, באט דער'ס טו אופנים האו טו דו ביטול, יו קען דו ביטול בלב, יו קען דו ביטול במעשה. כופה עליו את הכלי קאמס יום טוב, דער איז נאו וועי, די אנלי ביטול יו קען דו, יו קענאט טאטש די חמץ, וואט קען יו דו? כופה עליו הכלי, ס'איז אויך אזא סארט ביטול, אויך עפעס א ביטול, ס'איז א ביטול פון א אור מקיף, ס'איז אויך אזא ביטול, אור מקיף מצחצח חצי כלים בחוץ, עפעס אויך א ביטול, א ביטול, א ביטול, א ביטול פון ברענט די חמץ, א ביטול פון מקיף, דאזענט וואנט די חמץ, געטוט, איז שוין עפעס א פעולה, עט כופה דעם חמץ, ס'איז אויך עפעס א ענין פון א פון א פעולה פון דאס איז ביטול. סאו אקארדינג טו רמב"ם, יו אנדערסטענד, ווערט גאר פארשטאנדיג די גמרא. דעט די גמרא סעז המוציא חמץ ביום טוב כופה עליו את הכלי און די גמרא דאזענט סעי היכר לייק די גמרא סעז לעיטער ביי מחיצה עשרה טפחים היכר וויי ביקאוז די כפיית הכלי איז נאט א היכר ס'איז א מעשה ביטול וואס איז היכר די כפיית הכלי די גמרא דאזענט סעי איכא אפנים טו תוספות דארף מען פארשטיין וואס איז איז די כפיית הכלי אלסא א ענין פון א היכר? איטס נאט יו העוו טו דו ביעור חמץ די כפיית הכלי אקארדינג טו תוספות שיטה וואס איז כפיית הכלי? כפיית הכלי איז עפעס א איז עפעס סוף כל סוף א ענין פון היכר האו קאם די גמרא דאזענט סעי היכר? א רש"י איז שטארק איז גאר שטארק אן חילוק איטס נאט א היכר פאר סעווען דעיס אנלי וואן דעי אקארדינג טו תוספות סעים קוועשן אקארדינג טו די רמב"ם זייער פארשטאנדיג דעט די גמרא דאזענט סעי דעט ס'איז המוציא חמץ ביום טוב כופה עליו את הכלי משום היכר איטס נאט היכר ס'איז מאטש מאר פון היכר דאס איז דאס איז די איינציגע מעשה ביטול דעט יו קען דו נאו מיט די מיט די כפיית כלי. סאו סינס ברוך השם מ'האט שוין געמאכט בדיקת חמץ און כפיית כלי, קען מען שוין זוכה זיין צו די גאולה. שכוח הרב קאפלאן.